pu, non malom ke nang ke rong be rong tha kechethang plup anlo, la hi-i atomo kethan thek apot he. Lasi phu netum aphan ta nangthan chom thate, la hi-i atomo he arjulongle pilang ti phu. Ahok lo phu, la chaplu kaningje alam ta rong be rong tha ta nang ke chethang plup lo phu, la hi-i atomo kethan thek apot he. Lasi phu netum aphan ta nangthan vek tha, netum ta arju ingtung ong hi-i atomo he phu. Rong be rong tha ante chethang plup lo tangho, hi-i atomo kethan thek apot. Lapu abang ke nesi hi-i kereng kepangreng tanglo pu abang ke rong asor ke nangchinine pinset. Eh, kalang ma osomar atum, chethang ong me ong lo ti nephan ke, ko-an ma kachethang la-an lo keme. To, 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 nangtum ta labangso atomo arjulongle pinlang pu apot ne nangthan chom po de, nangtum nang-arjudun pame non de. Oi ko chaplu, hi-i atomo ke nangpathan nang melo bo ko, ne ke phere pik ti ko, kali pura tangte ne ke mek jang thekthe det pu, lasi kaprek atomo le nangpathan rong nang bo ko chaplu. Thei ko rok rek, monit ta ko, hi-i atomo si karju melo ti ko, kali pura tangte mo aphi atum nane ko nane kedam ahut, but chetong lok pura tangte kosonsi kachedanji ma thekthe det pu, lasi lapu itum aphu aphan hi-i atomo nangpathan ling nang, lapen te kosonsi kachepajok nangji ma lahai ta arju nang ti ko. Koson ho osomar atum, tomo kethan abang ke pangcheng matik lo bo ho, kali pura tangte apor dopik lo, laso atomo ke ajir dingpik, mo ke pathe angbak nangkok pu, lasi non pen cheng matik lo bo ho osomar atum. Oh, to phu pangcheng melo, pangcheng phino, ne ante karju ingtung ong ho, komantu si tomo nangthan sedak rak ma pu bo lo, to phu pangcheng. Ha ko pirthe longle kangduk ahut, elong adim inut asarbura dolo, laso asarbura ke ha bihek pen ta thekere lok si kecharli, ha kesar ahut abang ke thekere thekpik anlo, lasi laso asarbura abang ke inghan pen inut amonit thip tanglo. Ha? Inghan pen monit thip tang, koson ajat lo phu, inghan pen le monit kethip tang ke ho, inghan pen monit thip no bo phu. Te, osomar atum pu ami aphu chinine ingko si nang-arjudun pangtaret, atomo ke jutje lang mati komarli ho, la kopisi angbong nangthordun phli titi nang lang mati komarli ho, ne tomo kethan pajut lang he, laso aphi le nephan nang-arju thuno. Oi, to phu, chogi, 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 nang-arjudun delo, nang nangthan ma nangthan, tomo jutje tik ke netum lamthe sita nang-arjudun delo. Anpar ke laso thekre inghan pen kithip amonit aphan aphi an abang ke hi-i sarpo si pachemanthu detlo. Laso hi-i sarpo aphan kopima ketoi lo kekroi pu, la thekre alam kekroi piklo laso hi-i sarpo ke. Lasi arnisi abang ke thekre abang laso ahi-i sarpo aphan pingkhatlo rong asor. Kadokave rong asor do-an amonit aphan ta pathi lapra aphu bongkrok le nidung an vanoi pu toi amat laso ahi-i sarpo ke rong asor do-an aphan ta pathi laplo. Oh, ho, ho, ho. Ha, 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 ha. Pinung veke nangtum banghini aphan nangpathi pon ke. Oh, phu jaho, nangphi ke hi-i sarpo vang hamlo jaho. Hi-i sarpo, konatlo hi-i sarpo le ladak kevang po ke. Hi-i sarpo aphan ne ke pherere lo. Hi-i sarpo ke ladak kevang ta vangvelo. Athema ladak ke itum tomo si kethe chance le. Tomo jutje ingko pen nangtum la-an kaphere komarli koson ajat lo lake. Oh, ho, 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 ho. Pinung veke nangtum banghini aphan ke nangpathi lotpo, a-ok kevai amatsi ne ke nangchodetpo. Oi, osomar atum, konatsi kelang le nangtum ke kangko he ha mati ho. Tomo karju ma karjuje ma, tomo jongsi nangthan nangji pu tangte lapu ne nale nanglang prong ho. Ne lam le nang-arjudunlo, konatsi kelang pengpang le kangko phre pra mati ho. Hi-i sarpo nangcheklang ham amatsi kaphere olo ti phu netum ke, nangphi si nang-ajak ham mati phu. Pinung veke netum banghini aphan nangpathi lotpo, netum ok kevai si chodetji ta ho, hi-i kereng nangtherkang ke. Ahok lo phu, rokra kaningje alam ta, hi-i kereng vang plulo, nangphi si nang-ajak hamlo, netum aphan nangketherkang chiting laplo, pinung veke netum aphan nangpathi lotji ta ho. Ingnek ingtung ong ne ke, rong asor ke nephan ke hi-i sarpo kepangreng abang pu nangchinine pinsi, lapu ke hi-i kereng aphan ke nesi kehang, nangtum aphan nangpaphere to, nangtum ke nephan chinine si nangtingkok, lapu ke hi-i sarpo aphan ke nesi kepangreng abang lo chinilo bo. Koson ajat mati ho, osomar atum, nangtum tomo kepajutje atum ma kepajutje atum lo, tomo ke nangkethan kecheng anvet lang le nangtum la-an kaphere theklong tap theklong pru pru tangte, laso tomo nangkethanji ke nangtum aphan ke, nangtum ke arju thekthelo bo, arju un-elo bo, nangtum ke kaphere si chephing lapo ma pima ho. Oi, osomar atum, nangtum tomo karjuji ma karjuje mati ho, tomo nangthan paju nangji ma paju nangne ma, lapu anat langpo ingko he ha ti nephan nanglang, tomo nangthan nangji ma nangthan nangne ma. Hey you, achu yellow color aphrangsi kedo abang nangphan ne nangkapathi paphrangpo, nang ok kechomepikji, achu dopikji, lasi ne nungve ke nangphan nangpathi paphrangpo, chinilo bo. Ei, ko phu, phere ong, nangphi ke hi-i sarpo vang plulo ti phu, nang hi-i alam nangthan amatsi hi-i sarpo vang plulo, netum aphan nangpathi lotpo ta ho. Ei, ko phu, phere ong, tomo paju nangnelo phu. Hi-i sarpo vang plulo, konatlo hi-i sarpo vang plupo ke ladak le, ne aphi chelang lang te mo jongsi hi-i sarpo avedet pulo tangte. Ahok lo ti phu ho, chaplu kaningje alam ta, hi-i sarpo vang plulo nangphi anatsi. Phere ong ti phu ho, tomo paju nangnelo, hala nangphi anat le ajap lun ke chelang tha he. Hi-i sarpo, konatlo hi-i sarpo ke, hi-i sarpo ke nephi avedet ke, nangtum nangthan ke nephi anatsi ajap lun pute, nangtum nephan nangchobai re de komarli ho, nangtum tomo karju ma karjuje ma, kali pu tangte ne kedampo. Nangtum nephan la-an saru pu nangtheklong lok ta nephan nangkecho bat. Nangtum nephan nangkechongthui di, ne nangtum aphan tomo nangthan nangpajutjelo. Nangtum nangning hangling cheplang ne kedamlo. Nangtum aphan tomo nangthan ta levelo. Nangtum nephan nangchobai thurong nangchongthui thurong ne kedamlo. Chobai be ti phu, netum ta ahok alam si nangkethanlo, nangphi si nang-arjap hamlo, lapen te nang kachetovar amatsi hala pu nangdamjuilo, theklongledetlo, netum ke theklongveklo ti phu, ahok si kaningjelo. Hi-i sarpo jongsi nephi nang-arjap lun pulotangte ne aphi nangkachelang ta ne ta theklong nangji mati komarli, kopilo nangtum nephan than nangpachobai ret, nangtum nephan saru pu nangtheklong lok ta nephan la-an nangchobai nangchongthui di, nangtum aphan ne tomo nangthan thelo komarli, ne kedamlo. Ui ko Rorang, laso hi-i sarpo ke vangli pu tiko, ne ke kaphere onglo tiko chethi inglaplo, anparle laso hi-i sarpo ke dobom ta ne ke ne hi ta chi-i serser pu tiko, vangli pu tiko ne ke phere ong tiko Rorang ho, nephan nangpachilong tiko de ho, nephan nangpachilong tiko, nahok pen sitame nephan nangrapdunvek tiko de Rorang ho, phere ong ne ke. Hello, hello, hello. O osomar joklu athoi atum, nangtum ke non anta hem chedam thekthelang ma? Nangtum a-ok kecho kangtu onglo ne ke, ladak pen dam sera ho. Nangtum mek kejang ho si ne ke, nangtum aphan nangpachilotpo, a-ok kevai nangchodetpo, damdelang ma ho nangtum ke? Hi-i sarpo, nangphere ong, netum aphan nangpachiri ho, netum aphan hem nangpadam long ho. Hi-i sarpo, nangphere ong, nang kopi ma nangkipu netum kroi lapu, netum aphan nangpachiri, netum aphan hem nangpadam longlo hi-i sarpo. Phere ong. Ingnek ingtung ong ne ke, nephan nangchinilo bo nangtum ke, ne ke hi-i sarpo, nangtum aphan ke akereng nangpadam longlelo, nangtum aphan ke nangpathilotpo, nangtum aphan hem nangpachedam longji ke, nangphubong korok an avelo chinilo bo, nang bang arjon ke ne ke, nangcho lapu, monit a-ok kecho kangtu onglo, lasi nangtum ke osomar lang apot, nangtum ok kecho mepikji, athu ta dopikji, lasi nangtum aphan ke, nahok pen sitame ne ke nangpadam longlelo, nangpathivekpo nangtum banghini aphan ke, chinilo bo. Cheplang plilo ko chaplu. Itum banghini ke kekat army som chok matiklo. Itum jongsi ladak kedobom lang pulotangte itum aphan ke nangpathilotpo, ladak amatsi nangchophidetpo. Lasi ko chaplu itum banghini ke thite thireng tereng. Kekat army som chok matiklo ko chaplu. Dak kekat. Papramo ko. Ulala, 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 ulala. Oh yes, pini an ke nephan rong asor osomar atum ta nangphere chitlo. Lason nephan anuttin ta nangphere ver nangji lalo pulotangte nening ingsampikpo, osomar atum ta pini an ke nephan nangkephere ahi chiphi ingsetlo ke. Kopi chonghoi si laso Rorang vangdet mati komarli ho. Anparti itum ke kedam nang boti ho. Kaningve te kaningvelo, arni kangsamlo, anparte dokan chibon cheklo pulotangte hor ta longledetpo mati komarli ho. Lasi laso Rorang vangdet mati ko aphu ve bo laso monit he. Laso alam mati komarli ho, ne ke he. Hor jongsi jun longle pulotangte ajo ta mekjang thekthedet titi komarli he voi to jiti. Lasi ne ke nahok pen sitame hor abang ke jun longvek nai, kejun longlo pulotangte ne ke mekjang thekpiklo. Ba komarli, itum ajirpo bangphli ke anuttin ta mudari angse bo, hor jongsi jun longle pulote do thek ba ave, ne ta lason tholo ti komarli ho, hor jongsi jun longle pulote anerlo ajo sitame he voi to ining ring rak tak titi komarli, masapso jun longchetlo pulotangte la-ansi ining samjinji, kopi chonghoi si laso Rorang vangverek mati ho, kejun kangtung ong, ne langjoi khoidok khoidok lam mati komarli ne ke. Ai, komenthor, nang ta joklu are si ko monit ta, jirpo pulotangte lason angton chingbar chinangpo, mane kejun, mane kejunji pulotangte jirpo kachelang ta interest ave thekpo tiko, lasi itum ke jirpo bangphli ta anuttin ta mudari angse mati ko, lasi itum ke chelang thekdetlo chinilo bo. Nening kanghehe detlo ti komarli ne ke ho, laso Rorang kopi er si vangdet mati ko ho, kejun kangtung ong ante ne langjoi khoidok khoidok laplo, anparte wine shop ta chibon chek pulotangte hor jun longledetpo, nening kanghehe detlo ti komarli ne ke laso Rorang aphan he, kopi er si non ta vangverek mati ho. Control, buklui, control, control. Masapso ta kematha chepasuri tiko buklui ho. Rorang jongsi vangdet re lapen te wine shop ta chibon chek mar hor longledet pulotangte kopisi kematha kesung athai do mati ko. Rong malom chuphuri dam nangko. Ake-er le longle ta akelok kelong mati ko. Lapen te akelok ke ador ta kom. Lapen te masapso le jun ta raki do ko. Akelok si kemelo wine shop chibon chek pusitame. Nangtum aphan ke chokdeji komarli, ne banghini chokdamdeji ke, ne ke akelok kejunjedet komarli, ake-er si nangko nephan ke dami, dami, branded, branded ahor ne kali pulotangte ne kejunjedeji ko, lasi hor junjedetlo pulotangte ne mek ta jang thekthedetpo, lasi vangve tik laso Rorang aphan kevanglo pulotangte anok kanteng rop rop detpo ne ke, nening kanghehe detlo. Ei komarli, la hor alam nang chibong isai nanglo, laso Rorang ke kevangji ne kevangve ne, patu minu ve, phosetlo, lasi laso Rorang kevang ahelo bon komarli ne kematha tengte. Phosetlo, kopi apotlo ko chaplu, lale Rorang ke phoset ke, komatne mane okorjang aphan kechongthui do ma thengpre pede ma pilo ko. Hello, hello, osomar joklu athoi atum, konatlo nangtum kedampo ke arni kangsam apor ke? Nephan nangchinilo bo, arni kangsam apor ke ne si ladak along ke phuri chenlo, pakidak chenlo bo ke. Ei, ko buklui danlilo, ko danlilo, laso abut vanglilo, ko vanglilo, patu minu ve netum Rorang pen banghini aphan ta nangkethe chiting laplo. Ei, ko buklui ne ke phiri ong ko. Ko kelang lo komarli, nangtum banghini kachethan ke lale ingko he ha ke, nephan nangpajupon chom tha komarli ho, ne ta nangjudun chingki pon tha komat di ho. Kopi alam si do thek lang mati komen thor ho, ajat alam ta avelo, laso rokrak vangtere si kopi apotsi vangtere ma pulo. Nening kanghehe detlo ko neke, kopi apotsi nanglele rek ne. Hello, Mister Deng-e atum, nangtum ke konatlo kedam bo ke ho? Ladak malom ke ne area lo, nangtum aphan ke neke akereng nangchola pu chinilo bo. Oi, dokhai lang le ma, ja ho komen thor nangpi kelang tha. Sarpo, sarpo, nangpachiri ho, netum aphan ke nangpachiri ho, netum ke ajat ta chinine. Nang kopi ma nangkehang nangpidet po, netum ahem along ke ok an dopik, phak ok pen hen ubahan, phak ok pen hen ubahan choji pute nangthonpo. Netum aphan nangpachiri ho, sarpo, phere o. Ingnek ingtung-ong neke, nephansi phak ok pen hen ubahan tho, hi sarpo aphan ke phak ok pen hen ubahan kalilo, monit ra ok pen hen ubahan pulotangte neke cholo, nening dokpiklo, lasi neke nangtum bangkethom abangke nangpathilotpo, non amat nangchophidetpo, chodetpo, nangtum ke hen chedam longlelo, nangtum abangke neke nangpathilotpo, monit ra ok kecho kangtung, ok kechor-i-onglo ne ante. Nangtum abangke nangpathipo, pini ke monit ra ok cholongpo neke. Sarpo, nangpachiri non, nangpachiri non, netum ke ajat ta nangchinidunde. Netum hem kesang dopik ko-ansi nangsok sang nai ma, an chomu be pulotangte sok sang sitame nangthonpo, netum aphan ke nangpachiri non de, sarpo, phere ong, nangpachiri non. Ahoklo ke di, nangtum kaningje alam ahoklo ke di. To, tangte nangtum banghini aphan abangke nangpathithelo, chaplu pen menthor abangke non amat damot, hala buklui aphanlo ne pathipo, athema buklui ke athu dopikji, ok chomepikji, lasi neke buklui aphansi nening dok-ilo, buklui aphan ke pathivekpo, ok chovekpo, non amat nangtum banghini ke damserang ladak pen. Hei, sarpo, hi sarpo, kosonlo lason ajat ke, ne jirpo atum aphan ke nangpadam longlo, mane aphan nangpadam longledet ke, hi sarpo, nephan ta nangpachiri non, nephan ta nangpachiri non, ne ta oso lang mati ho, hala ne jirpo rokrak ahem le damlo, ne jirpo rokrak ke ame kejanglo, hala aphan le pathidamlo non, hala aphan le ok chono, nephan ta nangpadam longlo he, hi sarpo, hi phere o. Nangphan ke nangpadam amatsi longlelo, nangphan ke neke nangpathivekpo, ok nangchodetpo, lasi nanghok pen sitame pini ke nangkethi nangvekpo, nangphan ke neke nangchodetpo, nangphansi neke nangkecho kangtung-onglo, kangchir-onglo neke, nang ok nangkechopo neke, nangkepathilo nangphan ke. Cheplangplelo laho, kekat armi somchok matilo kali pulotangte laso hi sarpo ke nephan ke nangpathilotpo, lasi kekat armi somchok matilo laho neta. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, nanglitum jongsi labangso video langmesen pulotangte nanglitum labangso YouTube channel sitame subscribe ikvek tha lapente un-an abangke Facebook, WhatsApp along sitame share ikvek tha lapente nanglitum labangso video along comment sitame pi ikvek tha.